Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Mamatiak iti Diyos Ama, manakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Mamatiak met ken Jesucristo, abugbugtong anak na ken apo tayo. At timaod darami ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa iti krus na tay ket naitanem. Imulog tayan dagiti natay, nagungar ti may katlungal daw. Imulit sa dilangit, ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama, manakabalin amin. Agapuntot sa jay nga mangkung kadagiti sibiyag, ken kadagiti natay. Mamataak met ti Espiritu Santo, patyek met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagriringanod dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, kadam ti panagungar ti biagi kan ti biag nga agnanayon. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dungteng kumati pag-ariang matungpal kumatnakan mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito'y ti kanen mo iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakammet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na po Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babay, na yung kasatan na ti bungot tiyang mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na po Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babay, na yung kasatan na ti bungot tiyang mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na po Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babay, na yung kasatan na ti bungot tiyang mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, kan ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Kasi di punganay, kas damit itaken itagnanayon nga awan tinggana. Di kiti misteryo, tayo pa yung panunutan, sura kiti misteryo, nga, nagloryaan. Kuto mo na iso ti panagungar na po, Jesus, kadagiti na tayo. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo, dungteng kumatipagariang matungpal kumatnakan mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito iti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakammet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na po Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babay, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na po Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babay, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay. Ave Maria, napno ko ti grasya, na po Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babay, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na po Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babay, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na po Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babay, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na po Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babay, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na po Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babay,
nain kasatan matibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat nain kasatan kadagiti amin na babae, nain kasatan matibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat nain kasatan kadagiti amin na babae, nain kasatan matibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat nain kasatan kadagiti amin na babae, nain kasatan matibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ti akin ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay kas tamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakuanem digiti basbasol mi, ispala na kanta puy sa di infierno. Iturong mo amin nakararawat sa dilangit ng nangruna ti makasapol unay ti kaasim. Iti may kadwa, ang gloria na misteryoso ti yuli na po Jesus sa dilangit, si babagi si kakararwa ken si di Diyos. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumati nakem mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakamtal daw ito iti kanemit patinayon ngal daw. Pakawanem ti basol mi akas met pamakawan mi. Kadigiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog isala ka nakamket ta amin adakas. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan kadagiti amin na babae, nanggasatan matibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakasida kami ang nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan kadagiti amin na babae, nanggasatan matibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakasida kami ang nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan kadagiti amin ang babae, nanggasatan matibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan kadagiti amin na babae, nanggasatan matibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasida kami ang nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan kadagiti amin na babae, nanggasatan matibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itaken tong oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan kadagiti amin a babae, nanggasatan matibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasida kami ang nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan kadagiti amin ang babae, nanggasatan matibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasida kami ang nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan kadagiti amin ang babae, nanggasatan matibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan kadagiti amin ang babae, nanggasatan matibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasida kami ang nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan kadagiti amin ang babae,
nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria, Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ang managbasol. Itakin ton oras si papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas ti punganay, kas tanto metag nanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanem ti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa di infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit ng nangrunat makasapul unay itikasin. Ti may katlo na gloria na misteryo ulog ti Espiritu Santo kadagita apostoles agraman kini Apo Santa Maria. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam matungpal kumatnakem mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kada kamtel daw, ito iti kanin mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagitami na babae na yung kasatan na tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagitami na babae na yung kasatan na tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rita amin na babae na yung kasatan na tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rita amin na babae na yung kasatan na tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rita amin na babae na yung kasatan na tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rita amin na babae na yung kasatan na tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rita amin na babae na yung kasatan na tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rita amin na babae na yung kasatan na tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rita amin na babae na yung kasatan na tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rita amin na babae na yung kasatan na tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kas idi punganay, kas tamit itakin it agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa di infierno. Iturong maamin ang kararawat sa dilangit nang nangrunat makasapul unay itikaasim. Iti may kapat ang nagloria na misteryo mayuli na po Santa Maria sa dilangit si babagi ken si kakararwa. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y dagakas sa dilangit. Itden kadakamtal daw ito iti kananit patinayon nga aldaw pakawanan ti basol mi akasmet pamakawan mi kadigiti na kabasol kada kami di na kamet baybayan nga manugot ti sulisog isala ka na kamketan nga dakes.
Ave Maria, napno kati grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, kakaasira kami ang nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, kakaasira kami ang nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, kakaasira kami ang nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol. Itaken to oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria, Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasti po nga na ikastanto metag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispalan akam tapoy sa di infierno. Iturong mo amin ang kararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay ti kaasin. Ti may kalimaken maudi, ang gloria na misteryo mabalangatan na po Santa Maria, kasrena ti langit kandaga. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dongteng kumatipagariam, matumpal kumatnakan mo ti dagakas sa tinangit. Itdem kada kamtel daw, ito iti kanin mi, iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, umanugot ti sulisog, isalakan nakamkit ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae na yung kasatan matibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae na yung kasatan matibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae na yung kasatan matibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol,
itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babay na yung kasatan metibungot tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babay na yung kasatan metibungot tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babay na yung kasatan metibungot tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babay na yung kasatan metibungot tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babay na yung kasatan metibungot tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babay na yung kasatan metibungot tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babay na yung kasatan metibungot tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria to Diyos Ama, kanta na kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin itagnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan nagtibas basol mi, ispala ng kamta po sa infierno. Iturong mo amin ang kararwat sa dilangit ng nangrunat ng kasapon unay itikaasim. Salverena inati kaasi, biag samit kin inanamami. Salve si katikararagan mi, da kami na pagtalang anak na Eva. Agpakpakat si kamkan ka, sumasanet, nagsangsangit iti daga pagluluan. Allah ko makatalik mi, talya mo kada ka magitamatam ama ng asi. Katinton malpas sa ti pa magtalaw, ipakitam to kada ka na Jesus, abindito nga bunga ti tiyan mo. O manangasi, umanakan, isambit o na Virgen Santa Maria, ikakaasi na kami Santa Maria ti Diyos. Tapno may kari kami kadagitin kari ni Apo mi Heso Kristo nga anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay kan panagungor, ti bugbog tong anak mo. Ingun uda na kami kaditi gungunatag na nayon apan nakaisalakan. Ipay mo kadwa apo, tababaen ti panang panpanunot mi. Kaditi misteryot na santo na unang rosaryo na Apo Virgen Santa Maria, tuladan mi tilinaon da, ket magunod mi ting karida. Gapong bedlang ken Kristo nga po mi. Amen. Kabsat, daydayawan tayo. Ti Apo tinagan ti Ama, Anak kan ti Espiritu Santo. Amen. Hello, Mike.
Hintay amin ikantarag saken kapya, pagyamanan ti Ama. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Iraman tayo nga kararagan dagiti kakabsat tayo nga dumawdawat ti tulong para iti panakaikararag kadakwada dagiti agyamyaman kadagiti grasya ken bendisyon dagiti masubsubok ti biag na marigrigatan dagiti masaksakit kararagan tayo mat dagiti amin nga minatay tayo nang runa dagiti awan makalagip bigbigan tayo dagiti basbasol tayo tapno dapan nakaikari tayo makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, insaganan, dagiti parabor nga agkakapateg, ama ipaay ka dagiti agayat ken ka, pasgedem kad dagiti puso mi iti panagayat ken ka tapno magunod mi dagiti inkarim isuda amang rimbaw ti amin at arigagay mi gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Ezekiel. Nagsao ti Apo kanyak ket kinunana. Tao, babalawem dagiti agtuturay iti Israel. Ibagam kadakwada asyak ni Apo a Dios kastoy ti kunak. Nailunod kayo da kayo ngagpaspastor ti Israel. Aywanan nyo dagiti bagbagiyo ngimdiyo asikaswen dagiti karnero. Inumen ti gatas da, aramidin nyo abado yo ti dutdut da, ken parchen ken sidain nyo ti kalumigan a karnero. Ngem pulos adiyo asikaswen dagiti karnero. Diyo tinaripato dagiti agkakapsot. Diyo inagasan dagiti masakit. Diyo binidbidan dagiti nadunor. Diyo sinapol dagiti nayaw-awan binirok dagiti napukaw. Naranggas kayo kit di kadakwada. Gaputa awan ti mangi pastor kadagiti karnero, nawarawarada, kit pinatay ken linamot, ida dagiti narungsot nga animal. Ngarod nagtawataw dagiti karnero kadagiti nangato at turod, ken kababantayan. Naiwarwaras da itirabaw ti daga, kit awan tinang birok wina ng sapul kadakwada. Ita, da kayo ngagpaspastor, denggen nyo ti kunak kada kayo, isapatak itinagan ko a Diyos, asibibiyag a masapul a dinggendak. Dinarop dagiti narungsot nga animal dagiti karnerok, kit pinatay ken linamot ida, agsipud taawan ti mangaywan kadakwada. Saan abinirok dagiti paspasturek dagiti karnero, as asikaswenda dagiti bagbagida, asaan ket di adagiti karnero. Ipangakdak nga rod, da kayo ngagpaspastor. Siyak nga Apo a Diyos, ipakaamok asyak ti kabusoryo, alaek dagiti karnero nga dati aywan nyo, jakton ipaaywan ida kada kayo. Jakon ipalubos adagiti laing bagbagiyo ti asikaswenyo. Ispalek dagiti karnero tapno diyo lamutin ida. Siyak nga Apo a Diyos ibagak kada kayo. Asyak a mismo ti mangsapol kadagiti karnero siyak ti mangaywan kadakwada. Ti sao ti Apo. Ti Apo ti pastor ko, adda aminen a masapol ko.
Apo ti pastor ko, adaminen amasapol ko, itinalong to akaruutan. Paginanaindak iti sibay, dagitintal na ngobog iturungnak. Baro apigsa ipaay na kanyak. Iturungnak iti tumutup adalan, gapo itinagan na. Uray pa no naglasatak, itinggit sipngit a lugar. Jakto agbuteng tanda ka kanyak, ti sarukod ken baston mo sa lakniban nak. Mangisagana ka iti padaya, ngagpaay kanyak, iti imatang dagiti kabusor ko, linanaam ti ulog, ket agliplipias ti tasak. Awan dua-dua akumuyog to kanyak ti kinaimbag, kinamanagayat mo bayad ti panagbiag ko. Kahit agtaingak to ngagdanayon iti balay mo. Hallelujah, datayo nga anak ti Ama, intay dumngega si tatal na, panagkay sa ipakitay, sut maristay nga anak na. Ngiti puso intay luktan, kadagiti balikasan na santuan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panna kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Sinarita ni Jesus daytoy apangarig kadagiti adalan na mayarig ti pagarian ti langit iti tao nga adda kaubasan na nasapa arimmuar anapan ng birok iti tangdanan na nga agtrabaho iti kaubasan na nakitulag kadagiti tattao at tangdanan na titunggal maysa kadakwada ti maysa abagiti pirak iti inaldaw sana imbawon ida iti kaubasan na napan iti tiyandaan ti alas 9 ket nakita nati sumagmamano a lalaki nga agtaktakder kinunana kadakwada in kayumet agtrabaho ijay kaubasan ta itidkon to ti rumbeng atang danyo iti kasta na panda rimor manen ti alas 12 ken iti alas 3 iti dandani alas 5 napan iti tiyandaan ket nakita nati sumagmamano a lalaki nga agtaktakder kinunana kadakwada apay nga daddadaelen nyo ti tiyempuyo nga agmalmalim ditoy awan ngamin pagtrabahuan mi insong bakda kinunana kadakwada in kayumet agtrabaho iti kaubasan idi sumipngeten kinunati akin kuka ti kaubasan iti taltalken na ayabam dagiti mangmangged tatangdanam ida erugim kadagiti naudi asimrek natangdanan ti maysa a dinaryo ti tunggal maysa kadagiti nangrugi a nagtrabaho ti alas 5 idi napan dagiti immununa a naayaban impagarupda nga ad-adu ti awaten da ngem naipadamet ti tangdanda kadagiti naududi inawat da ti tangdanda ngem dinayomuduman da ti nagpatrabaho kinunada may salaeng nga oras ti panagtrabaho dagitoy naudi asimrek ngem da kami nga agmalmalem nga nagkapkapudutan impadam ti tangdanmi gayem kinunati akin kukwa iti kaubasan iti maysa kadakwada saan ka asinaor immanamong ka ti maysa adinaryo at tangdan mo iti maysa nga aldaw alaem ti tangdan mo ket pumanaw kan kayat ko nga ipada ti tangdan mo iti ing tangdan ko iti naudi awan ayat ti kalintegak nga manggasto iti kwartak akas ti pagayatak
When no umapal ka kadi, agsipod ta na paraburak. Inggibos ni Jesus, nga rod umunan to dagiti maudi, kat maudin to dagiti umuna. Ti Ebanghelyo ti Apo. No kitaan tayo met nga agpaiso, no datay lang nga Pilipino, reklamo ati malakam ti agpatrabaho no datayo kastoy kuma napanti pan nagbirok ti agtrabaho alas 9, alas 12, alas 3 pinagpapadanan umno ti umuna nga tinangdan mayat kumamot no ti umuna nga tinangdanan na kadagitay napanti alas 9 handa ko mga nakita nga ti tinang intangdan na kadagiti napanti alas 3 kaagpapadada mo may isa nga dinaryo. Di kad nagawid ako man, handa ko man na damag. Nganti karon na kiinyo na dagito na ud-udi, may sa ordinaryo, ag-expect mat dagiti imun o natana, napapaot garon ti trabaho da. Ngan ti nagtutulagan da mo amin, di mo na kaikang kayo ti, di ay patas. Di ay ikang kayo ti may sa ordinaryo. Osto mo di naramid da iti akin kukwa. Ngam dati nga pangarig niya po is, anya nga tati tumtumbukin na. Kanya nga tati ibagbaga na nga kaslamot no siya kumamot tinapanti alas 9 ako no nasapsapa ako ag-expect kamot nga talaga tad adugar ti trinabahom kaslamot kada kayo nga mapan agtuptupad anga po nagdalos kay baset hangkay mo nagdalos kay di ana pangkailan nangayo ka adugar na agririmot adagitay mangipapati nga agtrabaho kalakas di kuma kaya inya ti ibagbaga nga tan ni Apo Jesus daytoy dayjay nga ruti kay kitaan tayo kadagiti amin nga pangarig kadagiti amin nga wagas ti panakilangan ni Apo Jesus agraman gagayem na dagitay hanga kay kayat dagiti tattao nga may paspasuli kita nyo kasabsabali ti wagas ti Dios ti wagas ti panagpampanunot ti Dios hantay nga wagas nga tao nga daytay adda dagitay kasla imposible kanya na imposible kanya tayo normal la kanya na kasi kumangay the same oriti panakilangan na kanya tayo da tayo nga agibaga nga ikarkarigatan tayo mo ti agbiag nga nalintag apay nga hanga isuda ti madusa apay nga isuda ti agsaper isuda ko mati agrigrigat sabsabali ti panakilangan ti Diyos kanya tayo isuda ito ti kunada nga na live it to the mercy of God, bayan tayo, dagiti panagbiag tayo, agtrabaho tayo nga nasaya atin, itad tayo amin tayo, bayan tayo nga ti grasya, ken kaasi ti Diyos ti mangituloy, tahaan tayo mapugtuan ti kayat ti Diyos. Kasla dito Ebanghelyo tayo, hantay mapugtuan ti kayat ti Diyos. Kitaan tayo dito Ebanghelyo tayo ni. Unfair nga talaga no kitaam iti justice kuma. Ngam justice kay di mo tayo baga na nga nag-im mo na nga inayaban na ka anya na ganan ustumot yan tinahan na mo sinaor ngam nakit-kitaan tayo nga kasla nagrigat nga panunutan ngam anya di yung baga na nakit-kitaan tayo kamaudyanan na ditoy haan magka nga nagsaor na parabor laeng tapi naraburan na laeng dagiti basbasiti na dagiti ko binerbirok na met handa mga napan nag-apply nga nagtrabaho binerbiro nakita na laeng nga awan obra enda dayay pinaraburan na kidi haan nga nagsuitik no di kidi nagparabor kasi mati kasla ko man ti ibagbaga na kanya tayo bayan tayo nga palubusan tayo ti Dios nga agtrabaho uray kadagiti ibagbaga tayo nga kaslahaan nga justice kanya tayo ngam ti kinaman nagparabor ti Dios hantay mapugtuan ti kinaman nga asi ti Dios hantay kabailan nga pugtuan iso nga ti kinaman nagayat ti Dios hantay mo mapugtuan anyang ortirubang aramiden live it to the mercy of God bayan tayon aramidan tayo di amo tayo nga nasaya at barakan niya na kintirumbang tato baybayan tayo nga ti Dios ti agtrabaho iti biag tayo palubusan tayo nga ti Dios ti grasya na tinaparabor a grasya na ti agtrabaho iti biag tayo.
Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad apo dagitoy daton a pagsinnagot miken ka tapno ti panangted mi kadagitoy daton miken ka ited mo kadmet tabagim kada kami gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Udno na ya may karikat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin ka dagnanayon a Dios. Ta idinto asaan mo amasapol ti panagdayaw minupay kasta impaay mo asubalitan mi asiiyaman ti imparabor mo kada kami. Tawan mainayon ken kadagiti panagdaydayaw mi ngam agpaayda pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga itantanok ken ibunan nagda kadagiti langit ken daga ken dagiti angheles ket kunada adi agsarday. Adios dagiti amin na parswa ti langit ken daga napno dati pakaidaydayawam hosana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay tinagan ti apo hosana iti Pudnoon ay apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubuayan ti amin akinasanto. Dawatin mingarod ti paimo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana ala inyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagig iso amay yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa ng rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken agnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katempay mo ama ikari kami kadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi ken dara ni Kristo pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipem kada apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagipem met ni Leo a Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagipem pay apo dagiti kakabsat nga pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumama ikarikam amin iti agnanayon a biag ket makiranod kamto ken naenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaisa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo irok na imiken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Lualwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Matungpal kumatinakem mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y tikanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi kaniti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga agapukan niya ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumanga, adda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay aming kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kaday ti basbasol ti lubong nagasat tayo ana ayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, ngam ti may sala, nga sa mapaimbag tontoy kararwa. Kumararag tayo. Apo nagiranod kam ken Kristo babanday ti Santa Misa ay paay mo kadi tagbiag kam amayas ping ken Kristo ditoy daga iti kasta mairanod kam tumet ken kuana sa dilangit gapo ken Apo may Hesus Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.